Capítulo 10. Lo que el alcohol no borra. El alcohol no era una compañía, era una anestesia, una botella de whisky de 3 cuartos, cada maldita noche, sin hielo, sin vaso bonito, sin que nadie me dijera ya basta. Me sentaba en el sofá como un cuerpo hueco, el control remoto en una mano y la otra en el cuello de la botella. No tomaba para disfrutar, tomaba para borrar, para silenciar todas las voces que no me dejaban dormir, la de mi madre, la de aquel maestro. Veía series como un zombie buscando alguna historia que me recordara la mía, como si un par de capítulos pudiera fingir que mi vida era otra, y cuando el alcohol ya bastaba para apagar el ruido, me llenaba la boca de comida, me metía lo que fuera, pizza fría, papas, pan, lo que hubiera, no masticaba, no tragaba, no saboreaba, llenaba. No era hambre, era castigo. Engordé como si mi cuerpo estuviera levantando una muralla entre el mundo y yo. Pasé de pesar 76 kilos a 107 kilos, inflamado, la mente nublada. Iba al baño y me veía al espejo sin reconocer al hombre frente a mí. Ya no era yo, era un monstruo que yo mismo había fabricado a base de decepciones, de fracasos emocionales, de silencios prolongados. De todo lo que me tragué por años sin escupir. Me sentía asqueroso, pero ni eso me detenía, me daba asco, pero seguía porque era lo único que me mantenía de pie. El trago era mi gasolina, la comida mi consuelo y la soledad mi única lealtad. No me hablaba con nadie de verdad. Todos pensaban que estaba bien, que exitoso, aislandito. Qué guapo se puso, qué bien le va. Nadie sabía que cada trago lo tomaba con odio, con rabia, que cada comida era una forma de decirme que no valía nada, que estaba roto y si había logrado muchas cosas, pero ¿de qué sirve tenerlo todo cuando no te tienes a ti? Ya no lloraba frente a nadie, pero en la oscuridad, con ese vaso vacío y el corazón igual, el llanto me atraviesa sin aviso, me hacía ovillo en el sillón como cuando era niño y me escondía en el cuarto de los tinacos, como si el mundo entero me quedara grande, como si aún esperara que alguien entrara y me dijera que todo va a estar bien. Pero nadie entraba y el whisky no decía nada, solo ardía como yo por dentro. Pero la bebida me hacía sentir cómodo con la realidad que estaba viviendo. Era una comodidad enferma, sí, pero era mía. El whisky no solo era una bebida, era mi refugio, se volvió mi mejor mentira. Me abrazaba en silencio mientras todo lo demás me empujaba al abismo. La botella se convirtió en un ritual. Llegaba del trabajo, me quitaba la ropa como quien se quita la piel, me servía el primer trago y me hundía en el sillón como si el mundo se apagara cuando daba el primer sorbo. La rutina era casi religiosa, una serie cualquiera, a veces una que me provoca llorar, otra que me mantuviera anestesiado y después la comida, no por hambre, no por gusto, era castigo, era relleno, era una sombra, una manera de sentir que algo me llenaba, que aunque fuera basura, comía hasta no poder más, hasta sentir dolor, hasta odiarme, y eso curiosamente me hacía sentir bien, me hacía me hacía sentir que tenía el control de algo, aunque fuera de mi propio maltrato. Me sentía asqueroso, pesado, deforme, me daba vergüenza mirarme al espejo sin ropa, me daba pena incluso conmigo mismo, pero esa pena así justificara lo que estaba viviendo, como si mi cuerpo reflejara exactamente lo que mi alma llevaba cargando desde hace años. Y sin embargo, al día siguiente la función continuaba. A las 5 de la mañana sonaba el despertador. Me levantaba tambaleando entre los restos de la noche anterior. Me bañaba con agua hirviendo como si pudiera borrarme la piel. Me vestía, me ponía la mejor sonrisa y salía a conquistar el mundo. Era un maestro del disfraz. Nadie se imaginaba que ese hombre que hablaba con seguridad, que cerraba tratos, que inspiraba a otros, dormía cada noche abrazado del vacío. Era una doble vida, pero no en el sentido que la gente cree. Era una doble vida emocional, la vida de un hombre que todos aplaudían y la del niño destruido que se tragaba sus lágrimas con whisky y comida. Y así un día tras otro, ciclo, un loop, un infierno disfrazado de éxito. El alcohol, antes de que me hiciera sentir invencible, poco a poco empezó a volverse verdugo.
Ya no me levantaba el ánimo, ya no me empujaba a seguir, ahora solo me arrastraba más profundo, como si me sostuviera del tobillo y me hundiera en una piscina sin fondo. Lo que al principio fue escape, compañía o incluso celebración se convirtió en un pozo oscuro. Ya no me emborrachaba de felicidad, me emborrachaba de tristeza. Pensaba de lo que alguna vez imaginé, 107 kilos de coraje atorado, de frustración acumulada, de heridas que me había llegado a sanar. El cuerpo que tanto esculpí alguna vez ya no estaba. Lo había perdido en el alcohol, en las madrugadas solitarias, en las bolsas de comida vacías. El alcohol ya no me hacía sentir fuerte, ya no era ese trago al atardecer que me daba impulso para seguir. Ahora era una rutina sucia, un refugio triste. Cada botella me dejaba más vacío, más apagado, más débil. Lo sabía, pero aún así no podía dejar de hacerlo. Entonces lo busqué, algo más fuerte, algo que me cayera más, que me apagara más, algo más potente. Y ahí apareció un nuevo desvío. Llega el cristal a mi vida. Yo lo había probado antes, unas 2 veces, como quien se asoma al borde de un abismo sin intenciones reales de saltar. En ese entonces no provocó placer, solo curiosidad. No lo entendí, no me atrapó. Pero esta vez fue distinto. Esta vez llegó cuando estaba suficientemente roto para cualquier cosa que me hiciera sentir algo fuera bienvenida. No puedo decir con certeza qué día fue ni qué lugar exacto. Lo que sí recuerdo es la sensación de una claridad artificial, una energía falsa, un vacío. Por un rato dejaba de doler, el mundo se volvía más ligero, las emociones se congelaban, era como si pudiera flotar por encima del dolor, pero no era volar, era huir. El cristal no se convirtió en un placer, se convirtió en un escape. Eso era más peligroso. Porque cuando lo consumes no por gozo, sino por necesidad de desaparecer, el final siempre es más oscuro. Al principio fueron dosis esporádicas, casi simbólicas, pero después cada vez me sentía que no podía con el peso de mi vida y ahí estaba silencioso, mortal, brillante. El cristal se volvió el mejor actor en mi obra de autoengaño. No me hacía reír, no me hacía llorar, solo me apagaba y eso para alguien como yo, que ya no quería sentir nada, era suficiente. Me repetía que podía con todo, que era funcional, que seguía siendo exitoso, pero por dentro ya estaba colapsando. Yo cargaba con la inseguridad del peso como una maleta amarrada al cuerpo, una que se podía dejar ni por un segundo. Cada vez que me miraba al espejo veía que no reconocía del todo a alguien que ya no encajaba en mi versión que soñé, ni con la que construí con tanto esfuerzo. Esta sustancia que yo conocía de lejos que antes parecía haber rechazado por no provocarme nada, ahora parecía tener un nuevo sentido. Ya no me, ya no necesitaba que me hiciera sentir bien, solo necesitaba que me hiciera dejar de sentir. Pun- Punto. Que borrara esa voz en mi cabeza que me decía que estaba fallando, que me gritaba que yo no era suficiente, que me recordaba que todo lo que había construido estaba tambaleándose como un edificio mal cimentado. El cristal no llegaba con fiesta, no llegaba con risas, llegaba con la promesa de que todo lo que me dolía se iría, y por un momento lo cumplía, pero era magia, era veneno, y lo sabía. Aún así lo seguí consumiendo, porque cuando sientes que ya no vales nada, te da igual seguir destruyéndote. Una escapatoria rápida, una distracción para no sentirme tan miserable. No fue una decisión, no fue una rendición. Pero en el fondo yo sabía desde el primer humo, desde la primera vez que sentí el corazón acelerarse como si fuera a levantarme el pecho, que esa madre venía a instalarse, no a visitarme. Lo que antes solo era alcohol ya no alcanzaba, ya no me daba esa falsa sensación de poder que solía darme. Ya no me levantaba el ego, ya no me daban ganas de vivir, ni siquiera de fingir que estaba bien. Me dejaba apagado, más solo, más gordo, más harto. Y el cristal tenía una forma de hacerte creer que todo estaba bien. Era como si encendiera una luz dentro de mí, como si me prestara un cuerpo ajeno, uno que no dolía, que no extrañaba, que no pensaba,
Me volví invisible, imponente al mismo tiempo. No sentía hambre, no sentía sueño, no sentía culpa, tampoco sentía amor ni tristeza. Solo me sentía ausente y ese momento era suficiente. Eso era incluso mejor. Me veía al espejo a veces después de días sin dormir, los ojos hundidos, el rostro inflado y los huesos pesados por el insomnio. ¿Hasta dónde más puedo caer? Pero luego me contestaba, aún no tocas fondo. Me alejé del todo sin que nadie se diera cuenta. Me volví maestro del disfraz. Podía hablar con mis padres por teléfono como si todo estuviera en orden. Podía seguir manejando mis negocios, ir a trabajar, contestar mensajes, postear alguna foto vieja para aparentar que la vida seguía siendo increíble. Y después de encerrarme por unos días en mi casa en silencio, fumando hasta que mi alma se me partía en mil pedazos y el cuerpo ya ni me dolía, perdí la noción del tiempo, perdí la capacidad de emocionarme, perdí el control y por momentos sentía que también estaba perdiendo la vida poco a poco. Lo que nos dicen de la adicción es que te deja vacío para siempre, que te arrebata el techo de placer y te lanza tan alto que todo lo demás después te parece miserable, no hay vuelta atrás. El cristal no es una droga, es un espíritu, es un demonio con voz dulce que te susurra para que te vas a hacer eterno, que nadie te va a rechazar, que todo el mundo va a adorarte, que vas a ser deseado como nunca. Es la ilusión de poder y de belleza, es el alma de la fiesta, es el movimiento lento, elegante, excitante, es la trampa. Pero mientras estás ahí, mientras fluye por tu sangre, mientras sudas y tiemblas y gimes, crees que has descubierto el secreto de la vida y cuando pasa, solo queda el silencio, solo queda el vacío.